Tamasa amangbabur ajak dang Tsüngrem temeim salem tulu abener, tanü iba osang asenok den Tsüngremer yimli bilem maongka indang lemsateptettsüsa, Tsüngremi iba yimli kü nem moatsü nung ajak dang pela süta Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Tsüngremer osang kar lir aser iba ya ajanga lemsatepdang, ni amanger asenok tangashir ajak temoatsü angutsü ta sarasadema nokdaker. Ni asenok den ojang ka kisartemer. Kibur taküm Tsüngrem, nai nungloktsü, nai osang agütsü, ne kilitsüri tashi yanga, ibai kuli asütsü nokdakdang, Oba nai tangashir ajak den jembitsü asoshi, teyari mishia, ne kilitsüra ne nem bendanga agüja, mepishia sarasademer Oba item ajak nung ne mulungsang. Amen. Taoba ita, aji October, tatembangba hopta, anepdang yakta telephone call ka kü dangi aru. Aser iba telephone call ji arteba agizük nung tasüba osang ka liasü. Anungji iba tasüba osangji angashir külen, joko kinungertem den yakta ajurutepbi aotsü ta ni bilema lidang, asangur ka kidangi ni bushia aru. Aser iba asangur jagi, na nungi ni sarasadem ka aginer ta pai ashi. Aser iba asanguri sarasadem agitsü ashidang, ni kü mulungjang nung kanga dang kongshi. Kechiba, iba ya yamai arteba anepdang sarasadem aginer ta arur ta nia temulungjang nung kanga dang kongshia aliba mapang nung, pai yamai oji tenzük. Ni mesamai aliba ya, Yisu Khristai ni kümzük. Anungji ni iba indang ya, ni ne dang shiner aser na nungi sarasadem aginer ta iba asangur ya ashi. Paji tanga state asenok Naga nunger masü, tanga lenungi aruba. Aser pai pa taküm kuliji yamai shia liasü. Ni asangur ka lir, aser ni shinga metsübur, aser ni alima nung yimsü aika lir, Tsüngrem aika teshiteper, saka ni kecha dak mamanger. Anungji ozü yimdak Christiantem ishika lir, aser parnoki Yisu tenüng ya teshiba ni angashir, ni aji samanganüba. Aser parnok item tamangertem ishika jagi parnok tekülemba kiji yanglur, saka ni ozü yimdak lanurtem ayongteper külen tenlaki raksatsüba ring leader ji ni lir. Aser ni anir kodang tamangertemi parnok tera danga tenlakiji yanglushidir ano yanglu raksatsütsü. Ano item lanurtemji anirsa, kodang tamangertemji ajurudir onoki kanga dang amok merna liasü. Koda ser tamangertemji irutsütsü. Mesüra bangla parnok tamangba jenjang raksatsütsü. Iba sentongji dang teti adonga ni inyak. Kenü anogo onok lanurtemji, onok pezü pungu ka külemi ayongteper ayongi picnic aotsü renem. Aser külen picnic jagi külemi ao, tzü ayong nungji onok asayateba tzü chikor ta südang, ni memetetidang ayong taroklenji oadok. Aser iba ayong nungji metemertemjibo tokoadok, saka ni metokotet. Tzü naiji onsara current ji sashia liasü. Aser iba current jagi joko ni telungi bener alur, ano temali ni pongteta yoker, ano telungi bener alur, ni joko timla ajak samar kecha nung ya teyari maka. Anungji jokola ni mesünerji, ni joko tsüngremtem tenüng ajatsü, Krishna, Ram, mesüra bangla Buddha, mesüra bangla Muhammad, tsüngrem ajak tenüng ya ta tenang ajar saka, joko ni tasütsüba mapang nungji, ni jo takümzük dak maka. Tatembang nung ni tenüng ka bilemtet aser ibaji Yisu ta. Ni kü mulungjang ya aru, anungji ni Yisu ni kümzükang ta ni joko, tzü telungi jokerla, tzü nai jidaki bener aidang, iba olaji kodang ni ashi, idang yongjisa, iba tzü nai tarok nungjagi ni pongteta yok. Aser pongteta yoker külen, joko ni tanemi tzü kümlenji or. Ni joko taoksa kanga agi, ni joko shisa ajakra mar, ni joko kecha nung ya, timla makaba jenjang nung, Yisu ta shi nung, ni kümzüker tzü kümleni ni anir toka yutsüdang, ozü metemertem to agi sakma sama kadak rangloker. Ni shiti asünung ni mishiteter, kanga dang ni rata dang, saka ni ola matok. Aser ni parnok dang ashi, ni ya ni tenüng ajak jadang o saka, Yisu ta asüba jagi kodang ni pa tenüng aja, idangji ni ya kümzük. Anungji temeim atianutem, Ayatai tapu 3, tokong 22 nungji kodang reprangdangdir, mesamai aliba ya, Kibuba yimli bilem ajanga lir ta shia lir. Kodang ano asenoki tenemsür taji züngyonga ludir, Ayatai tapu 3, tokong 22 nungjagi züngyonga ludang, tzü agi kü kolak mopang atangji iba asangur ya, tzü jagi mopang atok, teküboktiba kangla tashi pa ya bener alu. Timla kecha maka. Saka iba teküboktiba kangla nungjagi pai tenüng ka aja. Kibuba Yisu ta pai aja. Pai teyari asoshi ayimten. Aser Kibubai aji angashi. Aser pa kümzük. Iba kuliji liasü. Laishiba nung shia alibaji matalok yang malitsü ta asüba iba osangji, iba asangur taküm kuli ajanga, pai ashiba nungji, ibaji asenok ajak nem tangatetba jungkai adokdaktsür. Tawa to media osang kar ajanga, yamai ni angashi. Taküm küm ya Tsüngremi alima ya mesenba mapanga, mesenba mapang ka küm ka arogo, mesenba ya. Asenoki sü shidokar külen tzü ya jendoktsü asoshi, jungjunga tashi agi mesener. Anungji, iba alima mesenba nung ya shinga jembo mali. Tashi temetetera, scientist-a, takara, sensakara, meshi mejungera, ajak tensema lir. Aser ibai ajanga, asenoki kodang reprangdangdi shitak mesenba jangkaya tokdaktsübaji, menok nok ya danga, ni kena news ka anga lidang, 16,000 times, iba within 2020 year küm nung ya, alima ya menok nokji, earthquake ji arogo ta iba osang kaji angashi. 16,000. Aji tesüngmangtsü ka lir. Tzümetsüng aruba ya joko alinük ajak nung. Anentsü agi, kiyojen nisung ajak okshia bener aoba. Tesashi ane tatsük awangba alima ya mi nung, alima nung ya mi odang atoker aser alima junga ronga aoba. Aserbo suicide cases tem ya zünger mezüngmatem. Aserbo reprangdang ramala injang pom Third World War ji atokti asatepa asaba ola mapang ka lir. Anungji alimaji kodang reprangdangdir, tashi temeteter ya shibaji, alima nung confusion ka arogo. Aji kanga dang shitak lir. Ni ya confusion aser, asenok ya confusion mapang ka nung lir. Ano ashir, panic, asenok alima nung panic sa tokogo. Iba jagi ano kechi aser fear, tetsübu arur, panic, pandemic, aserbo taküm küm nisung million pai ka ya aser, saka temeim atianutem, ana ya mesamai lir to ya, asen kibong mesamai lir to ya, asen lima asen Naga kin, Ao kin, tanü iba tashi ya jenjang, iba taochi mesamaba tia nung, aya taya asem 22 nung ashi ama to. Asenok mesamai lir, ya tanga agi masü. Saka Kibuba tenangzükba oji, shibai Kibuba tenüng jadir, pa dang kümzüktsü, ta shiba to ibaji lir. Alima iba ama confusions and panic and fears and pandemic and deaths agi sünger liakasa. Ano, kabo, yimsüsür kabo, süngjem süngjem adang lir. Ayong ayong adang lir. Senep senep adang lir. Alima yamai pusatepa ka, alima iba mai tetsübu ta tentena kisünger liaka. Saka iba yimsüsür sangjibo süngjem süngjem adang, anep anep adang pa lir. Kodang iba ya shiba shir yimsüsür. Alima iba mai alirang bena junga confusion agi sünger, tetsübu agi sünger alidang, ya shiba iba yimsüsür sang ya. Ya pabo koda sür yamai süngjem lir, ta kodang asenoki Laishiba dangi meyipdir, Mati tapu 8 aser tokong 24 nungi 26 nungji kodang reprangdangdir. Idaki tzüyim tulu nung rong ka nung Yisu Khrista nütsüngtem den Yisu tener parnok iba tzüyim ajanga aor. Iba tzüyim ajangba mapang nung yipru tesashi aru. Iba yipru tesashi jagi parnok tesamar dang liasü. Aser iba tesamatsü mapang nung timla ajak sama toker liasü. Aser iba timla makaba mapang nung tetsübu agi sünger parnok mesüner. Tanü iba pandemic mapang nung, temeim atianutem, asenoka mesüner ado iba ya COVID-19 yagi. Aser asenok ronga anokshir masü no. Saka iba mapang nung kechiasü nütsüngtem rongnung kati. Asenok rongnung Yisu tena lir do. Anungji Yisu kong lir, Yisu kong lir. Arung asenoki bushidi, anungji Yisu bushitsü tenzük. Yisu to bushi yonga aonung, parnok amenba rong ponglang nungji, pa mejanga liasü, süngjem süngjem adang, senep senep adang, yipru tesashi aruba memetep ama dang pa süngjem süngjem adang mejanga liasü. Tanü asenok rongnung, asen kibong rongnung, asen tamang rongnung, anokshir. Asenoka samatita aser, tsübudaktsür, timla maka. O temeim atianutem, yangi idaki parnok nütsüngtemi yamai shia lir, arung asenoki pa mesodi, mesogo. Temeim atianu, Yisu rongnung, ner kibong rongnung, ne tamang rongnung, kü tamang rongnung, Yisu mena lir sür nung, ni memesoi, ni kesasa tima temeraseng, tsüburaseng. Tang idaki nütsüngtemi Yisu mesor ashiba amaji, tang temesorji ana lir. Asenok lir, aser asenoki ibaji tamang agi, amanga, Yisuji mesora, Yisu dang shira, pai iba lendong tetsübutsü tesamatsü nungi kümzüktsü ta amangtsübaji kanga tongtibang. Yisu tenüngbo tenshir, Yisubo asenok tamanger ka, ta asenoki Yisu tenüng nungjibo inyaker, alir, achir, ajemer, sentepi aor, kena tener, sarasademer, saka tamangbo makara, Yisuji memesotettsü to. Lendong yipru mapang nung, taitsü mapang nung Yisui meyaritettsü to. Anungji, tamang agi Yisui ni kümzüktsü, Yisui ozü kibong kümzüktsü ta asüba nütsüngtemi mesoba amaji, asenok teinyaktsüji mesotsüla. Tanabuba nung amangtsüla. Yisu dang shir, Yisuibo iba yipru tesashi tesamatsü aliba nungi kümzüktsü ta asenoki chijia amangtsüla. Tsüngremi makoktsüsa, iba alima nung, mesüra bangla kotak nung langka danga aliasü. Tsüngremi makoktsüsa mali. Yisui kodang yipruji artsü, sengjemang ta kodang ashi, sengjema tok. Sengjem sengjema dang küma tok. Parnok tetsübu pa teka to sama tok. Parnok pa teka mesüneba, tanela timla junga samara aliba to timla tulu aküm. Temeim atianu, alima nung Tsüngremi asenok asoshi, tajung inyaktsü asoshi, pai renema dang lir. Rongsen agi mekümzükteter. Shisa taka scientist agi mekümzükteter. Aser tanü asenoki angur COVID-19 vaccine atema yakta iba renemtsüla, yakta iba ya atong nungbo kümzüktsüla, iba ya Tsüngremi yangluti süra, agütsüti süra ya yanglutettsü. Saka sa, asenok tamang rongji tongtibang. Anungji Tsüngremi alima mesenba mapang nung, asenok tali ano tamang nung akangshia Yisu dak azütsüba, Yisu Khrista dak aliba tanela jagi asenok taküm kibongji anira bangla, yipru tesashi ajak nungi küm. Mark tapu 7 aser tukong 48 nungi 50 tashi nungji reprangdangra bangla, ano yangi ka lir. Nütsüngtem tosa rong ka nung mener, tzüyim ajanga aodang, aoksa dang, mashilen mopung ka aon ta shir. Kodang mashileni mopung to aon, nütsüngtem to joko timla ajak sama toker tsübu süta liasü. Aser idangji ochi nungi Yisu to arur. Aser Yisu arudang to nütsüngtemibo Yisu to majitet, yabo temenen tanela süng koda ta asü. Temeim atianutem, timtem to shimabang nung Yisu majitettsüsa asenok tamangji lira bangla, kodaser Tsüngremi Yisui asenok yaritsü. Yisui ashi, ai, tasidang, tasidang, niar tetsübu. Aja, asenok nem confirmation agütsübaji, niar tetsübu ma, ni Yisu ako, ni nenok den lir nung koda, nenok iba mashileni aonba mopung nungji nenok mesamatsü. Nenoki, ni Yisu, ni arur ta nenoki agizükang. Süra bangla ni na kümzüktsü, ner kibong kümzüktsü, ne taküm kümzüktsü. Anungji temeim atianutem, asenoki majiteter. Alima timtem tushi arudang majiteter. Aiben asen tamang to lula kümdaktsür. Aiben tetsübu taten tentua agi kokdaktsür, mashileni aotsüsa kümer. Kechiaser mashilen mopungji alima nungji aontsüsa. Mashilen mopung, koba mashilen agi parnok nütsüngtem timatem. Tanü alima mashileni aonba mapang ka lir. Aser iba mashilen mopung aonba jagi alima nung timla samar ama joko küma aor saka temeim atianu, ni kuli ka jungjunga dang metemer ka nungi osang angashi. Aser la hospital nungi discharge sür adokdang, lai la putu tangokba pa indang video ji kü dangi yok. Aser yamai laishia liasü. Lai laishiba ka am, la COVID agi joko timla maka, joko hospital nung admit sür külen, joko tasütsüba kinunger shinga mali, atianu shinga mali, joko yangi ni asütsü no saka Yisu, ni ne den jajaner. Yisu, ne kuli ni alima dang shiner ta pai ashidang, iba discharge asünütsü, Yisui ni kümzük ta laishiba amer külen pai kuli agütsü. Aser iba kuli ashidang, iba atianutsür, COVID agi kümzükba, COVID agi shirang aliba kümzükba, la tesüngmangtsü nüktsü yima hospital kima nung kuli sa. Iba jagi nüburtem aika nüktsü yima, Tsüngremi nüburtem kümzüktaki. Asen Naga lima nung COVID agi shiranger jenti Yisui kümzüktaki. Temeim atianutem, asenok tetsübutsü mali, Yisu asen den lira bangla, iba ama yipru tesashi nungjagi asenok kümzüktettsü. Anungji temeim atianutem, alima ajak iba ama tekangshi mapang nung, asenoki asen tamangji ano tali akangshidi. Asenoki Tsüngrem nem ano bendanga agütsüshidi. Aser Yisui yamai shia lir, ne khuret balala ajak, kechi agi na khuret ta lir, kechi agi na tsübudaktsür, kechi agi na shisabuludaktsür, kechi tia asüng arutsü memetetba agi ne nem tetsübu tanela ka agütsür, kechi ajanga ner kibong nung tesünep makateter, item ajakji kodang reprangdangdir. Arung, Yisui confirmation agütsüba amaji, ni ar tetsübu. Ni arur, na kümzüki ni arur, ner kidangi ni arur, anepdang shia, asenoki Tsüngrem den jembidang, Yisu ola ka kenep ni angashi. Aser iba Yisui yamai ashi, pandemic koba tanü alima timtem ya tepelatsü ta züngshiang, kechiaser Tsüngrem chirtem, Tsüngrem yimli jungkai adokba iba mapang ya lir. Alima on sarasadema oda mejungra oa aliba ajak pai ani tena Tsüngrem metetba dangi, Tsüngrem yimli jungkai adokdaktsütsü asoshi iba mapang ya Tsüngremi mapa inyakba mapang lir ta. Iba tangatetba tanela jagi kodang ket den jembi, ni kanga dang Tsüngrem tenüng sanga, aya Kibuba, onoki kanga tsübu, onoki kanga shisabulu, saka nenem dang tenüngsang tulu agütsür ta. Iba anepdangji Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapang ka liasü. Anungji temeim atianu, arung asenok ajaki külemi Yisu Khrista süngjem süngjema aliba, mejanga aliba, mesüdaktsüdi, aser kümzükang ta shidi, aser tamang olo shidi, aser Tsüngrem nem ano bendanga agütsü shidi, aser Tsüngrem dang Yisu, alima ya ne meyong, alima nung ne yimli ano tali merena aotsü asoshi, onok amangba purtemi, ni ozü kibongi tali Kibuba nem bendanga agütsüdi ta asenoki shidi. Ni tetenzük nung, koba sangur koli ka ni shiogo. Tsüngremtem ajak tenüng pai aja. Pai tenüng ajunga ju jayir külen pa joko tesamarba, tzü telungi bener tayirba. Tesüsa pai Yisu tenüng bilemtet. Yisu tenüng bilemtetba agi pa kümzük. Anungji Yisu Khristaji ajak kümzüksang ta asübaji idakji angateter. Aser iba koli jagi asenok tamang nung lulara alirtema, tsübua alirtema, aser asenok Tsüngrem nem bendanga magütsüteti, temulungjang ana tener Tsüngrem nem shitakba Tsüngrem na ko ta meshiteti aliba dilemma, asenok bendanga magütsüteba tanela jagi semdangdang, Kibuba Yisu lir, Kibuba Yisui kümzüker. Anungji asenok tamang rong ya ano Tsüngrem Yisu nem dang anidaktsüdi, aser pa ajanga asenok temoatsü taküm kaka asütsü merangdi, aser Kibuba Yisu Khrista ajanga asenok taküm kibong nung temoatsü tekümtet, aser ali taküm sentong maparen ajak nung temoatsü lidaktsütsü asoshi sarasadema Yisu dak azüter jajadi ta iba Tsüngrem o tatsü ajanga asenok den lemsateper, tangashir ajak Tsüngremi moajang. Amen.